Sei tauvin kati ahi. Chule, KCLF ho koma thuphon kanei nom in. KCLF hon, hikoma, Pakai lhacha, Chinkholam koma che ho, koima nache thei lou diu ahi, tia dan nakoi u chu, tuna pat in ladoh jeng uve. Nangho hi hung uvin tia houbung lamkai kai nani ahi, keihon kani ahi ven, nahung pouvin. Nahung lou vai lou le, chuti dan te. Ahivangin nangin nahung ding ho nakham u chu ladoh ta. KCLF hon chu nabol dan chu nahi. Hilai hi Pathen mite kihonna ahi. Amen. Pathen chate jousen, Pathen o ngaiya, jajeh uva thanom tah a kipah tah a, hilai kabel jing u ahi. Nanghon Pakai o naja lou le, chuti dan le, naso so so tauvin. Keiho chengse hin. Nangho dinga jong, keiho dinga jong, ibonchauva kalunglut tah a Pakai koma kipa thu seiya Pakai lunglam kahol u ahi. Nangho jong kahol khom u nahi jeh chun, nakipa ding lou ahi. Nahung thei diu ham tia ka in tah jong chu, chini bol loi ka um a, sulai setpi kahe na kakou u nahi, nem ta. Ajing in khatcha nahung pouve. Nahung lou lou le chuti dan te. Pakai Pathen in achate ama ngailu ho, Pakai o ging le ja ho. Amen. Ahin pui jinga keiho katao jing jong le apha jenge. Hijeh chun Pakai chate thanom tah a hung jing dingin katem uvin, chule koima Reverend Pastor ho jong ahung nom ma le ho, tuna kon ahung thei nei ta. KCLF dan akan talou ahi. Hinla KCLF ho jong nadan u nalhap u ngai ahi. Koi tabang, athupeh mama KCLF hon dan akoina lai ahile, alhap jeh dan jong kahe nai. Ngailutna item u ahin, koima keng bol pou tin. Ahinla nahon dan chun, natu ga uva le ken jong katu ga le hi. Tuni nikho ma Pakai chate sin, kipah tah le lungmong tah a Pakai thangvah diu ahi. Delhi a dinga vel vel a eikou hon chun eikou da tauhen. Pakai Pathen chate toh, hikoma eiho jouse dinga hi, Delhi a kikhopna sanga thupi jo kakikhop u ahi.